Matayo Nsabimana, Chairman LC1 yaagira ngu obwitane bweyongyeire kandi n'abatuura nibatuura omu bwoba. So ndaza ngyeze ku mwanya nsanga omwanya nta bucundaguriro buriho tikukira ngu hariya yaba yapfuye bamwishe ariko nta bucundaguriro buriho kandi we've been considering nyiranshuti bavuga yuko yaraye yanyweye nka waragi so tukurikije ukuntu ko yari yaguye. Allan Byukusenge, mutabani wa nyakufa nikwo yaagamba aha kufa kwa nyina. Yaagira ati, Wareeba eki, aturagara zonyekiro aturagara imuka naaba nakishaaba kitusobanurire. Ok sometimes arabikoraga ariko ntarwaire. Allan naagira ngu nyina abaire ataine ahu arikushaasha. Ejo avuye mu tawuni ntakibazo yanyweho gakyeya. Richard Musisi, DPC wa Kisoro District naagira ngu obwitsi bweyongyeire omuri Kisoro, obwingi nibukomooka aha businzi. And seemingly he, she, she, according to the scene, she, she could have been drunk because also in her hands we found her with a bottle, of, we, we found her with a bottle of waragi, meaning she had been sick, but also she was a serial drunko. We want to ask Kisoro people and Kigezi people generally to desist from reckless behavior of drinking. Omu biro 25 byonka, ogu yaaba ari omuntu wa mushanju arikufa kitaraaririire. Gashakwa Kate atuzaariirwe omuri Kisoro.